The announcement from our committee chairperson on laws ni Attorney Saul Lasso, may panggapelang apo dati pagsayaatan iti probinsya nga Ilocos Norte, giving authority to our Gobernador Cecilia Araneta Marcos kadigitoy nga Gundaway. Okay? Tayo amenti interview tayo kung ng mga idol. Ito na ito'y report. Manipod pa lang kini Bukal Lasso. Apo, iti Provincial Government of Ilocos Norte, dito na ipasatay nga resolution tatay ti pinakaited ti authority pamalubos ken ni Apo Gobernadora Cecilia Araneta Marcos nga makipag-MOA iti Development Bank of the Philippines kadeti makunkuna tayo nga salary loan program. Iso nga ti mesa question tatay ket kasano nga kadakkel dito mabalinda nga mabulod. Iti DBP ken mo kasano met iti interest rate na, and this one, the computation of which connected maited to iti amin nga empleyado tatnon amuda no anati benefits nga mabalinda nga maala. This will be based kasi on the salary grade of that employee, and if they have an existing loans, so DJT masapol nga may consider, but definitely dito ikati tulong nga maited iti empleados ti PGIN tatnon at least may advance da at a very minimum interest siguro DJ sweldo da iti kada bulan.